Senyor kini Windrick Barrientos, tumakdar tayo. Ang ilangit dayawen daka, ibunan nagdakdakel nga ayat mo, idagop amin na pinaraswan. Kristo nga ari siksikan. Ito'y dagan arida ka nga agnana ayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agabsat adda tayon ti panawon ti Kwaresma, ti panangting-tingiting, ti kinakapsot tayo ti imatang ti Dios, agkamataleg tayo ti grasya ken bendisyon na, agyaman tayo met, iti kinamanagayat na tanuman pa'y nakapsot tayo, numan pa'y managbasol tayo, intanggaya na ti ayat na, tapno aunan na tayo, ket isubli na ti natanok, ti dignidad nga kas nakaparswaan nga anak na. Tapno nga maikari tayo makiranod iti na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo. Ti Diyos manangaasi kan managayat. Sika na ibaon, tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Si kaasi tutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Dawatin mi kan ka, Apo, taisakbay mo ka din nga ipaltiing dagiti aramidan mi, ket tarabayan na kam ti panangitultuloy mi kadakwada, iti kasta, sika ti pakairugyan, ken pakaitong palan dagiti amin nga aramid mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao, itang aldaw, agpili kayo iti kayatyo, kinaimbag wenno kinadakes. Biag wenno patay, no tungpalen nyo dagiti bilin ti Apo a Diyos yu, no ayaten nyo, no agtulnog kayo, kenkwana, ket anoroten nyo dagiti amin alinteg na. Rumangay kayto ket agbalin kayto amay sa anasyon, nga ado ti tattao na, bendisyonan na kayto ti Apo a Diyos yu, iti dagangain kay tagikwaen. Ngemno agsukir kayo ket diyo ipangag, ket malilaw kayo nga agdaydayaw kadagiti di Diyosen, balaagan kayo, itamet laeng nga awan, dudua ti panakadadaelyo, saan kayto nga agbiag, iti dayta adaga nga inkay sakupen, iti balasiw ti Jordan. Pagpilyan kayo iti biag wenno patay, ti bendisyon wenno iti lunod ti Dios. Awagak ti langit, ken ti daga amang saksi, iti pilyen nyo ti biag. Ayaten nyo ti Apo a Diyos yu, agtulnog, ken agtalineed kayo anapudno ken kuana. Tapno, napaot to
iti panagnaedyo, da kayo ken dagiti kapututan yo. Iti daga nga inkarina nga ited kadagiti kapuunan yo, da Abraham, Isaac ken Jacob. Ti sao ti Apo. Salmo responsoryo ti pagsumbat tayo. Nagasat ti tao at ti Apo ti pagtalkan na. Nagasat ti tao adi mangipangag iti pamagbaga dagiti managdakdakes. Adi mangtulad iti aramid dagiti managbasol. Kendi makikapon kadagiti mangrabrabak iti Dios. Pagragsakan na kiti abasbasaen kot ututuben. Tilinteg ti Apo ti aldaw ken ti rabii. Gasat ti tao ti Apo ti pagtalkan na. Mayari iti kayo anay mula iti igid ti waig. Kanayon analang to dagiti bulong na. Ken agbunga ti tiyempo na. Agbalay ti amin nga aramiden na. Nagasat ti tao at ti Apo ti pagtalkan na. Saan nakasta dagiti managdakdakes, kasda lataep amay tayep no agangin. Ta tarabayan ti Apo dagiti nalinteg, ngem pukawin na iti agnanayon dagiti managdakdakes. Nagasat ti tao at ti Apo ti pagtalkan na. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na masapul nga agsagaban to iti napalalo ti anak ti tao. Ken umsyen dagiti panglakayen, dagiti pangulwen apapadi, ken dagiti mamaestro iti linteg. Mapapatay to nga mapagungar to iti maikatlo nga aldaw. Kunana pa'y kadakwada amin, ti agtarigagay sumurot kanya, masapol at alikodan na ti bagina, ibaklay na ti krus na ti inaldaw, ket suroten nak. Tati tao amang ipatpatig iti biyag na mapukaw nanto, ngem ti mangyawat ti biyag na gapukan niya, maisalakan to. At daya magunggo na ti tao no matagikwa na ti intero alubong, ngem mapukaw wenno madadael na met ti bagina, awan. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Nag-Miyerkules Santo ladikal ay Kurkuros ladikal manggakas lamang Biyernes Santo adagos taro pa yon. Mabayag pa iti Biyernes Santo. Haampay nga dete kasla dete hangkay nga agdigdigosan gagasan deta 40 days nga hangkay nga agdigdigos na iso orayen nyo adupay nga kinaangdod nga nga ti kunana nga radikal manggahan ang ti panagayono wano pa nag-abstinensya ko detay gulo-gulo ta buok mo hanggang agsagsagay sa hanggang digdigos dapwa-dapwam tabagi mo sila ako nakalidlid ay nga detay kasla haan ti kunana ka ti panagayono pa nag-abstinensya mo ipadpadlaw ngam di pusom agbab babawi kaya di kunana detay di pusom ikarkarigatam nga dalusan ngam hamong ipadpadlaw ang detay agay ayono ka. Kada kayo magka-good evening ko na good evening. Kasi lang ko lang dati matayon data rupa yun. Adayo pa Iyay gaputa, bagka niya yun ito panaraten ti dagdagayo. Iyay ayan mi ringat. Amuyo ti ringat. Agringat. No kanayong kagbadbadag ti ringat. Ti sakam agrangyad. Agringat mo taan. Nagringat ti sakam. Doon ka agringat mo ta subil mo haan. No naguyod mo, nagsakita, hindi man dagajay. Well, sanitary di ikabil mo tapno kwa. Da kayo masabali mo ti agring-ring at adagita mo make up yaw. Uri lang agtip-tipang. Kaya ayan may agring-ring at ti daga. Idinagawid ak din na minsan nagsasango kami kadagajay habang agtrab-trabaho dagajay.
pagtrabaho ni ading ko, pagtutungtungan da. Di kano akin nga to, akin nileng. Di padanuman na nga mais. Kahan na nga mo. Masadot nga mapan mangipuon. Da kami gaming kakadapuon ka sibugan. Haan nga dito ipalayas mo. Tapaya, taglayos di akin baba nga taltalon, di ham mo nga talon. Iso ko na napanggan nagpalayas, basit la gasolina tayo, apaya nagpalayas, yakin nga to binaybayan na nagpapanag, ayay Dejay mo palayasan dan tinapalayasan kanya basol dagarod kunanda gisuda sa gaysa tanaringat di ayan mi narigat di kumunot ti danong iso kun agmulmula akpa idi sursurutan di kaskastada nga ite nga abay di ramot na pangramot na kaikam ti plastic uno tubo day tubo ti kaway bulo tapno isot pang sibugam tapno mapan nga direkta ijay ramot tano ijay nga to nanguro na nakatangkayag ti init, isibsibog mo pa ang agib evaporaten ti podot na. Iso nga hanga makadanon iyay baba, ay kanalaylay to laeng kaslada taro pa yaw. Kinagasat, dayjay nagasat dagiti adda di asidag ti danom. Di mo nalang to da. Di kumain ti pagayawan ng tiwaig, nalang to. Kakastoy diti umuna nga maibasa. Ti agtalag kini Apo Diyos, kunana, kasla mula nga adda jay asidag tiwaig ado ti makunnot na amoy ti sa nga kunnot kakaawatan tayo haan madimo ti English na ka sumado kumun jak amo ti English ti kumunno saltap ko na yung atan kada jay igit tiwaig di mata jay nalanglang to di jay mulad jay kakunana diti umuna nga maibasa no na nadlaw tayo kunana kaslala tay ayan na ganan, kasla ko naububbog tibiyag na, no asidag kini Apo Diyos. Kustumot Kastay, oray siya kakastimot ti pampanunutat. Imagine nyo, ti ibagbagak pa'y kadagiti tao, awam pa'y ti pamilya, nga managkararag, anya na ganan, dati agtalag kini Apo Diyos, nga haan nga nagbalay git pamilya na. No addaman man mano. Adda mo dagiti adda sanikwana, adda kukwana, adda mo pagalaan da kuma, adda mo trabahon da. Ngum no awan na pulos ni Apo Diyos ijay pamilya ka, ijay awan na pulos ni Apo Diyos ijay kada ka, ala agi inagom, aga apa, hamang agbalay gi agsisina mo dagiti aga-asawa pang pamilya. Lang kay man agpanunuti sa balon dati bagbagitay ti panunutin tayaw niya. Huwag nagpaiso, no, awam pa iti pamilya, nga nagtalag kini Apo Diyos, nga nagbalay, giti kayat da iti biyag, at daman nga amin. Tapaya, jigarod bendisyon ken grasya na, kumunkun, no, damor nga, asidag ka kini Apo Diyos, damor mat nga makakunot ka ti grasya na, han? Iso nga damor nga masidag ka kini Apo Diyos, kumaaka, makikita daman ni Apo Diyos king ka. Ti karo na damor mga makimismisa ka damor mo masidag ka kini Apo Diyos ka alam mo ti mo marinada king ka kung kunado ka adda dim demonyo na madimot ang maibangkay dayay no kumano tayo damor ko mamang umas asidag ta kini Apo Diyos akat ti kung kunada ko mag sumansanto sumaysaya at ti kababalin na pumakpakumbaba di diya kumamat kung na nagpintas datoy salmo responsor yo nya ti kunana nagasat ti tao Ati Apo ti pagtalkan na. No daduma ka di tendency tayo niya. No kapigpig sa ang nagtrabaho, kabilbiligan ta income mo, kabilbiligan nga kumita. No daduma ti tendency tayo ka kasla malipatan tayo ni Apo Diyos, siyak. Siyak ti nagtrabaho, siyak ti nagbusiness, siyak ti nagbasa, siyak ti nagsakripisyo tapno maipromotak. Nagduma ka malipatan tayo dayay. Into no kwan, malipatan tayo ka, di mo bagbagi tayo, ti panangipagarop tayo nga, paggapgapuan ti grasyan. Into no nasobraan, lumakay bumakit, dayay sanikwam, uray kas ano ka ado, uray kas ano ka dakkel ta income mo, into no agngalay, agsublikan to malagin Apo Diyos, ngagsansanto rosaryo, agkapso takon Apo, inyan tula dawat mo, i-extend mo ka di, uray dwa tawon lang ito ibiyag ka.
Ore gatangam di hospital, ore bayadan di hospital, handa mo ma-extend, ganito la pampanunuto mo ka, pangasim apot, i-extend mo ka di pa, ore 2 taon la dato yung biyag ko, ada mo kwartam, handa mo mabayadan. The same. So nga nagmayat na di ko na nagasat ti tao, at iapot ipagtalkan na, ore jipik ti karir tayo, di kapintasan nga kasisiglatan tayo. Nagiti kakabsat tayo, ag double job ta kada ko. Napintas la ta, ag sublikin niya po Diyos. Hantay liplipatan. Tinagsakit nga panunutan. Ado nagiti kakabsat tayo, kakabagyan tayo, pamilya tayo. Ala kapigsaan di karir. Ala double job. Handan na agina na. Malipatan din niya po sa kararap. Intunukuan. Na overuse di bagidan. Nay, nagsakitan di kwartada na pan di hospital. Napante sa nga bantuon nga agas. Sadan to kano aging jajaging ng pila yan. Aging jajaging ka. 5 trinton. 5 di may sasaka na 3 di basbasit. Kahaan nga mga kasjay. Iso nga kuna na dito. Ti panagbiag tayo. May kaslang arod di kasar. Itiragsak ken liday. Nya? Salunat ken sakit ken salunat. Nadalat ta kumaan ni Apo Diyos. Magrigat di sa tayo panunutan nga sa ate kunakon nga sa tayo tulag pakamakam no dandanin. Nagmayat ato sa gospel nya ti kunana. Umay pala ni Apo Jesus rugrog yan na pala ti ministry na kaibaga na nga agtuok to. Parigatan dan to inawat nan nga dakas jay. Kanya ti kunana tagtarigaga sumurot kanya ibaklay na ti krus na. Han na mga ibaga nga tagtarigaga sumurot kanya. Wow, agjaljali bilaeng. Apan agpaspasyar, nakasikawil, hamot. Apay nga cross. Apay nga nagriga mo ti gumayom kini Apo Jesus kaya mo tag sumurot kini Apo Jesus ti ibaga na ka cross. Wala nga mabalin ko mga pachil-chil tay laeng no sumurot tay kumakin ni Apo Jesus. Haan nga riti pa kape-kape tayo la kumamang agsal sa longkape. Apay nga masapol a cross. Ngamin ti kina Kristiyano tayo. Kasingin na ti cross anya di jay. Panagsagaba nga agibtor. Isakripisyum di jay pagay. Ayat ti bagim isungarod ti kuatay di kalman. Korkoros niya. Isakripisyum di jay pagayatan ti bagim para ti na espirituan. Tepadem di jay pagayat ti bagim tapno maitanok ni kabsat mo iso di jay gayat kasla ko madimay sa nga ama. Nagmayat mat ati amang agbarbarteklatan, nagmayat mat ati amang gininumlatan, agaw-awul latan, ngamhaan nga mabalin para kanya na dijay, masapol nga agsakripisyo para kada dijay, anak na, dijay ina, agan anak latan, agpaspasik silatan, butag ba di anak na, kasla na lang nga anak, agsakripisyo para dijay anak. Tapno sumurot nga, responsable nga ina, responsable nga. Kasi mula tayo agbasa. Kita anak tayo nga agbasbasa, mapangan pa na, mang misa jay, ay SPSC no bigat, pinning and, anya na ganyan, lighting, kadagitay midwifery. Kano handa nagsakripisyo dagito, handa nagunod day jay. Kasi mala ang tibiyag, naglaka mo ti agaw-awol nga hangagbasa, dagitay numasadot kang king galat agawulan, agawid kan, king galat agaw-awulan. Ngamtab na magunod mo ag sakripisyo, kasi mo ti espiriton abiyag tayo. Idardarirag na, nga dagitay hanga maibagay ti kina Kristiyano tayo, no adatang sit na, isakripisyo nga ibatan. Nga agom na, isakripisyo nga ibatan. No kinaman naging bubukod di pampanunutom, ikam mo ni kabsa mo. No naparaborang ka, go! Tano dyan bagbagi tayo ti panunutan tayo, sino pa iti kasano pa iti pan nakasurot tayo kini Apo Jesus. Tapaya namin nga iso pagibasaran tayo. Lagi po nyo ni Kristo, awan binagi na. Imay nagtanok, Diyos data abim maba. Awan binagi na para bagi na. Para amin kanya tayo, datay nga narukop, datayo nga nailumlom ti basol, datayo nga nakapsot, awan pan nakaikari tayo, haan na nga pinanunot di bagi na ti pinanunot na datayo. Nga nakumano kitaan tayo kaawan serserbi tayo ti imatang ti Diyos ngam dimanon kati kunana iso dayay nga kunana ni Apo Jesus dagtarigagay nga sumurot kanyak ibaklay na kas di mo termidan tayo agsakripisyo tayo agserserbi agay ayat alahan ang maawad di para kanya tayo nga mahaan ang bagbagi tayo ti pampanunutan masapol nga itulong isaranay tayo kani kabsat tayo kunana nga roti kina Kristiyano ka is all about love.
Kas anong agbenepisyo, di sa bali, di kapsa mo, di pamilyam, kas ano nga matulungan ida, kas ano nga maitanok ti biyag da no kakaasida, di mo ila ti tarigagay na kada tayo. Katat ta panahon ti Kwaresma, haan nga tuok, haan nga cross, haan nga basol. Nadaduma pampanutan ti Kwaresma si mana, managbasulak, na i-cross ni Kristo. Haan lang nga dayan. Nagkukwarisma ko na tayo, ti panunutan tayo, di ayat na, nga uray awan sir-serbi tayo, intan ok na tayo lata, imay na tayo inarakop, imay na tayo inalangon ti basol. Iso kung nakitkataan nyo dito si mana ka, ayat, may ikadwa namnama. Kanya tayo adalatan namnama, uray managbasol ka, addan tulatan namnama ti panagbabawi. Uray mailawan ka nga mailumlum ti basol, ti kayat ni Apo Diyos, adalat ta panag babawi. Dahil ti kaya na, hangakas la kanya tayo dumagaminan nga, na ikursong ni kabsa mo, ala ipaya mo matan. Na ikursong ni kabsat mo, ibalang mo matan. Haan nga kas ti kina Kristiyano. Isugar nga, iguyuden tayo ni kabsat tayo, agsublikin ni Apo Diyos. Ala kakabsat, no tarigagayan tayo ni Kristo, panunutin tayo. No tarigagayan tayo ni Kristo, isurot tayo, diwagas ti panagbiag tayo. Kitaan nyo. Kaya no, adda kanyam ni Kristo, dagiti tattao, dagiti palaiwan nyo, dagiti tattao nga makaamo nga mang parabor ti karuba na, mang tulong ti kabsat na, mang ngingato ti kabsat na, di grasya na, kasla agput-put-put. Amoyo mo dagitay, adda imot na, kasla nagsaltek, amoyo da jay, kasla nakarigrigat na sumrek ti grasya kanya na, madlaw yo dagi jay, di na pa'y amo makinisa, ingge imot, kasla nagsaltek man da jay. Kaslahan nga pa aw kasla nagirot di parabor iti biyag haan kakabsat di pa nagtalek ken ni Apo Dios di pa nangited ken kuana ti amin tayo alatata rugyan tayo pampanunot nang rugi di kalman 40 days imagine tayo pampanunutan tayo anya mo dagiti banbanag nga isakripisyo para iti bagi tapno matulong at ti kabsat ko umuna pamilyam ag benepisyo ti pamilyam maikadwa dagiti kaarubam. Anya mo ti pakari na anda nga Kristiyano kakabayatan di pa nagsakripisyong tapno maitan okda. Kasi agbunga di kararag tayo kaagbong bunga. Ano awan la bunga na apulusan ay jak amo no papaparan tayo, jak amo no pagtungpalan tayo. Alag kakararag tayo, ito tayo kini Apo Diyos ti amin tayo. Kumunot tayo ti grasya na, tapno nalangto tayo iti imatang na. Iburay tayo dagiti grasya na, tapno agbenepisyo, Kristiyano dayta. Panagdaton. Aramike
Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paayo pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo. Apo kita emkad asi dagitoy daton nga iroknoy mi iti altar mo. Ket iti panangted dati pakaidaydayawan tanagan mo, ited mo kad meta kaasim kada kami, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama. Man nakabalin katag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tay gunam-gunam mo kada kami a mamati ken ka ti tinawen a panang daldalos mi iti kararwa. Tapno iti siraragsak anakem inkam sa ganaan ti panangrambak mi iti panaglasat ni Kristo ken patay ket dumanon iti nagloryaan a panagungar. Tapno iti panagpasnek mi nga agkararag ti panagregtami kadagiti aramid ti ayat. Kanti pa naggaget mi amakiranod kadagiti misteryo a makapagasat a pakiiragpatan mi ti baro apan nakayanak maawat mi ti kinalitop ti nadyosan abiyag a maipaay kadagiti ibilang mo nga anak anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti tronos ken dominasyones ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti, amin na parswa, ilangit ken daganap nuda, iti pakaidayawan, Hosana iti madaydayaw ti umay itinagan ti Apo Hosana iti kangagwan. Pudno ay Apo abiit ka kinasanto ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagi isu maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamat akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darat. Darat ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati babaen ti krus mo ken inka panagungar. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakay salakan agyaman kam ken kataimpaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami a makiranod iti bagi gandara ni Kristo pagkaykaysa nakam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi
ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanamat ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken naenggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda ang nakapudno ang nagserbigan ka dito'y daga makikadwa kamto kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo iti tempuyog ti Espiritu Santo iroknoy megan ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket lolbon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo dumteng kumati pagariam matungpal kumatinakem mo dito'y dagaakas sa dilangit. Itdam kadakam tal daw ito'y tikanen mi ti patinayon ngal daw pakawanem dagiti basol mi kasmet pamakawan mi ti basol dagiti nakabasol kada kami dinakammet baybayan nga manugot ti sulisog. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi kan iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukuam ditoray. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti tadko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no digat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba kinapnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Umangkat ka rin ibasbasan tilubong kaasyan. Kordero ti Diyos sumangitkat kada ibasbason ti lubo kaasyan na kami. Kordero ni Diyos, umangkat ka rin ibasbasan tilubong dahil na nakakita. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may katanya, nanti may salain no sa
Kumararag tayo. Agyaman kam ken ka uman nakabalin a Dios, gapo ti panangawat mi ti pammagasat ti nailangitan na parabor mo. Ipaay mo kadita daytoy a sakramento. Isu kumamet laeng ti panggapuan ti panangaasi ken panggapwam amang ngaasi ken mangisalakan kada kami. Gapo ken Apo Jesucristo nga anak mo ket Dios, isu makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuy ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Kay Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na santo na misa, intayo ni ti ayat ken kapya ti Apo.